Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн, уыцы теннисисттӕн Мӕздӕджы фӕзынд фадӕттӕ тренировкӕтӕ кӕнынӕн. Хъуыддаг къухы бафтыд регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы руаджы. Сӕрмагонд стъол самал кӕнын бахӕс кодта комкоммӕ эфиры рӕстӕгӕм курдиат куы рбацыд, уӕд. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Афӕдзмӕ теннис райдыдта йӕ царды ахсджиаг бынат ахсын. Виктор Лагода иу тренировкӕ дӕр нӕ цух кӕны. Арӕх ерыстӕм кӕй цӕуы, уый фӕрцы спортсмен йе мвӕзад уӕлдӕр кӕны. Теннис не только развивает реакцию, улучшает зрение, физическое состояние, то есть все идет на пользу и здоровье. Афӕдз дыууӕ хатты Виктор Лагодов архайы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Хӕрзӕрӕджы ссыд Санкт-Петербургӕй. Чемпионат России и Кубок России. Чемпионат России у нас происходил, я был в Тульской, области, в Тульской области, город Алексин. А вот сейчас, недавно я даже приехал в Санкт-Петербурга, где мы участвовали, и девочки наши с Владикавказа привезли третье призовое место. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын ӕмӕ республикӕйы кад уӕлдӕр кӕнынӕн хъӕуы дысфӕлдӕхтӕй кусын. Уый тыххӕй Викторы къуыри ӕртӕ хатты хъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Мӕздӕджы тренировкӕтӕ кӕнынӕн фадӕттӕ ныронг нӕ уыд. Ныхас цӕуы, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы спортсментыл. В зале, где занимаемся мы, для колясочников там возможности ограничены, потому что там есть ступеньки, нужно там спускаться, подниматься, поэтому сложности такие, что колясочникам там заниматься подъезд очень сложно. Ахуыртӕн бынат ссардтой. Виктор йӕ курдиат бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг. Регионы разамонӕгӕй фехъуыста ӕмӕ баххуыс кодта. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм спортивон скъолайы рахицӕн кодтой сӕрмагонд бынат пандустимӕ. Бынӕттон бюджеты хардзӕй та самал кодтой теннисӕй хъазынӕн стъол. Благодаря тому, что Сергею Ивановичу Меняйло, вот мы уже как-то будем развивать этот теннисный, может даже и в дальнейшем и из Моздока будут спортсмены и также будут выступать за Северную Осетию. Стъолыл хъазгӕ теннисӕй йӕхи чи фӕлвары, ахӕмтӕ Мӕздӕджы чысыл не сты. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы спортсментӕ та ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕххуыс кӕнын, ӕнӕ уымӕй ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы не фтдзӕн. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.